Il y a fort longtemps, dans un petit village paisible, posé au bord du grand fleuve Niger, vivait un jeune garçon nommé Sadio. Le soleil baignait le village de sa lumière dorée, et les enfants couraient dans les ruelles de sable, inventant des jeux, riant à pleine gorge. Mais Sadio, lui, n'était pas comme les autres. Il marchait seul, souvent pieds nus, dans la forêt qui bordait le village. Il restait là des heures, assis sur une pierre ou couché dans l'herbe, les yeux fermés, les mains posées sur l'écorce des arbres. Il semblait écouter ce que la nature avait à lui dire. Il observait les fourmis avec la même attention qu'un ancien regarde les étoiles. Il imitait le chant des oiseaux, parlait doucement aux feuilles mortes, et parfois restait figé devant un arbre pendant de longues minutes, comme s'il attendait une réponse. Les enfants le regardaient avec moquerie. « Sadio parle aux arbres! Sadio est fou! Peut-être qu'un jour un baobab va lui répondre. » Mais Sadio ne se fâchait pas, il souriait en silence. Et sa mère, une femme douce aux yeux profonds, lui disait en le caressant « L'enfant qui écoute la nature devient plus sage que celui qui parle trop. Ce que tu fais, mon fils, a un sens que les autres ne comprennent pas encore. » Les saisons passèrent. Le fleuve continuait de couler, les champs donnaient leur mille, et les nuits étaient rythmées par les chants et les danses du village. Mais un matin, tout changea. Le vent devint sec, le ciel resta vide de nuages. Les pluies se firent attendre. Le soleil, autrefois source de vie, devenait un marteau de feu. La sécheresse frappa le village comme un coup de tonnerre. Les puits s'asséchèrent, les cultures se fanèrent, les animaux tombèrent malades, les enfants pleuraient de soif. Et même les anciens, qui avaient vu 1000 lunes, disaient « Cela fait 100 saisons que la terre n'a pas été aussi fâchée. Les esprits sont silencieux, même les tambours ne résonnent plus. » Le chef convoqua une réunion. On pria, on jeûna, on interrogea les fétiches. Mais rien ne changeait. Alors Sadio, sans rien dire, prit le sentier de la grande forêt, là où personne n'osait aller, de peur des esprits et des bêtes sauvages. Mais lui, il n'avait pas peur. Il connaissait chaque arbre, chaque chant d'oiseau. Il marcha longtemps, jusqu'à atteindre un lieu ancien, secret, le fromager sacré. C'était un arbre immense, aux racines longues comme des serpents, aux branches hautes comme des montagnes. On disait qu'il était plus vieux que le village lui-même. Sadio s'agenouilla, posa sa main sur le tronc, ferma les yeux et murmura « Toi qui as vu des lunes et des siècles, parle-moi. Pourquoi la terre nous punit-elle » Un silence, puis un frémissement dans les feuilles. Le vent souffla doucement, et soudain, l'arbre parla, pas avec des mots, mais avec un craquement profond, comme un cœur qui bat depuis l'éternité. « Humains, vous avez oublié le respect. Vous avez brûlé les arbres pour faire du charbon, tué les animaux pour le plaisir, volé les terres des anciens sans demander pardon. La pluie ne revient que pour ceux qui honorent la terre-mère. » Sadio sentit ses larmes couler. Il comprenait. Il se releva, courut jusqu'au village. Il entra chez le chef, devant les anciens, les femmes et les jeunes. « J'ai entendu la voix de l'arbre sacré, » dit-il. « Il faut demander pardon, il faut replanter les arbres, il faut faire une fête de la terre, offrir nos champs et notre travail à la nature. » Un murmure parcourut l'assemblée. « Un enfant parle ainsi ?» s'étonna une vieille femme. « Il n'a pas de barbe, mais ses mots ont la sagesse des ancêtres, » dit le vieux griot en se levant. Alors, le village se mit en mouvement. On creusa de nouveaux puits, on nettoya les déchets, on remercia les arbres blessés. Les femmes tressaient des feuilles pour décorer les cases, les enfants plantaient des graines avec joie, et les tambours furent ressortis. Le soir venu, le village entier dansa. On chanta pour la pluie, on remercia la terre. C'était une fête comme on n'en avait plus vu depuis longtemps. Et alors, un vent frais souffla, le ciel s'assombrit, les tambours s'arrêtèrent, un premier éclair, un coup de tonnerre, et la pluie tomba. Elle tomba toute la nuit, doucement puis fort. Le sol buvait goulûment, les enfants couraient dans les flaques,
Les anciens levaient les bras vers le ciel, silencieux et émus. Le lendemain, sous le ciel lavé, le chef prit la main de Sadio et déclara « À partir de ce jour, chaque année, nous célébrerons la fête de la terre, en souvenir de l'enfant qui a su écouter les arbres. » Et depuis ce jour, dans ce village au bord du Niger, on dit que les arbres parlent encore, mais seuls les cœurs purs peuvent les entendre.